en la escuela donde yo trabajo se hace una fogata por el nombre de la escuela, que es Provincia de San Juan. Entonces desde algún momento, no se sabe bien por qué, se hace la fogata de San Juan. Nunca se sabe si el patrono tiene que honrar a la provincia o bueno, quedó el festejo a la fogata. Pero bueno, la fogata también ahí reúne y hubo un tiempo que se dejó de hacer por el relato que yo tengo desde que trabajo en la escuela hace un par de años. Hubo una directora que movilizó para que se vuelva a hacer la fogata, que se hace en la calle y que es el evento que reúne en la escuela en turno mañana, turno tarde, a la parte del jardín y a la escuela de música que funciona también en el mismo edificio. Y bueno, también cada año tiene como una característica diferente de la fogata. Los últimos años empezó a suceder de organizar previo a la fogata más talleres para armar una murga de la escuela con los chicos. Modificaba un poco el formato escolar en esto de armar talleres de baile, de percusión. Siempre sí se hicieron los fantoches, los muñecos también con diferentes. ¿Y qué respuesta tuvo la comunidad? No, fue una fiesta, como siempre, llena de gente en la calle, se prenden fuego en la calle y un montón de familias. Es un evento muy esperado por los nenes. De hecho, este año cuando parecía que no se iba a hacer, como preguntando a los chicos si este año no se hace la fogata, ¿qué pasa? Como no, ¿cómo no se va a hacer la fogata? Es muy esperado. Sí, a mí me pasa, por ejemplo, como mamá, que yo conocí la escuela por la fogata. O sea, cuando yo quería conocer la 8, me dijeron, anda a la fogata y ahí vas a conocer la escuela. Y me encontré ahí con otras familias que también decían, bueno, a ver, esta es la escuela, vos conocés, como nos encontramos ahí, papás que queríamos conocer la comunidad de la 8 y nos encontramos en la fogata. Entonces es identidad del barrio. Para mí del año pasado a un cambio grande fueron estos talleres que hicieron los maestros adentro de la escuela, que después se multiplicaron en la fogata, entonces se hicieron las remeras adentro de la escuela, se terminaron de decorar en la fogata, se hicieron los fantoches adentro de la escuela, se terminaron de armar en la fogata. No sé qué otras, el de percusión adentro de la escuela, bueno, cantaban el día de la fogata. Como había como nexo entre lo que se hacía dentro de la escuela y lo que pasó en la fogata, y entonces ellos ya sabían que venían a la fogata a pintar su remera, venían a la fogata a pintarse, venían a la fogata a aprender a bailar, venían a la fogata a cantar, como que había un nexo entre lo que había pasado toda la semana y lo que se iba a hacer.